Kopi rangkaian ngaran kunopo i Rosendra Shina Simpson. Hi, my name is Rosendra Shina Simpson. Hao, wada Mingjiao Lo Sena. Hai, nama saya Rosendra Shina Simpson. Nomor metrik 270512. Saya adalah pelajar semester 4 dari Pengurusan Kerja Sosial. Pada hari ini saya akan mengulas tentang sebuah buku yang telah saya pilih, yaitu Adat Resam dan Pantang Larang Suku Kaum di Negeri Sabah. Buku ini diterbitkan pada tahun 2014, diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka Negeri Sabah yang diketuai oleh mantan pengarangnya, yaitu Dr. Haji Jamaluddin bin Muhammad Sulong. Buku ini menceritakan tentang adat resam dan pantang larang yang diamalkan oleh kaum-kaum di Sabah, dan kaum yang diutamakan adalah kaum Kadazan Dusun di daerah Penampang. Kadazan Dusun ini sebelah sini yang orang boleh nampak, ini adalah baju Kadazan Dusun seperti yang tengah saya pakai. Bagi saya, Dusun Lotut ini adalah baju saya. Oke, seterusnya sejarah bagi kaum Kadazan Dusun ini, mereka diwujudkan oleh dua orang sepasang suami istri, yaitu yang digelar sebagai Kinorohingan dan Suminundu. Suminundu dan Kinorohingan ini, kaum Kadazan Dusun menganggap bahwa mereka ini Tuhan, mereka yang menciptakan bumi dan segalanya. Dan bagi carta organisasi pula, mereka mempunyai 4 ketua paling utama, yaitu yang pertama ketua kampung, kedua ketua adat, ketiga pakar ritual, dan keempat pahlawan yang digelar sebagai Huguan Sio. Seterusnya saya akan pergi ke kelahiran kaum Kadazan Dusun. Seperti yang kita tahu, setiap kaum, tidak kira dari Sabah, Sarawak ataupun Semenanjung, juga mempunyai pantang larang kepada ibu-ibu yang hamil. Bagi Kadazan Dusun ini sendiri, yang pertama sekali adalah pantang larang yang masih digunakan adalah ibu hamil harus memakan semua makanan yang diidamkan untuk mengelakkan si anak mengalirkan air liur sehingga umur 3 hingga 4 tahun. Seterusnya yang kedua adalah ibu hamil tidak digalakkan untuk makan sambil berjalan karena orang tua takut jika bayi tersebut keluar dan menjadi nakal. Seterusnya yang ketiga, ibu hamil juga tidak digalakkan untuk makan duduk di tangga karena mereka takut bahwa apabila anak itu dilahirkan, ia akan menjadi sangat kuat melawan cakap ibu bapak dan sebagainya. Seterusnya, pasangan suami istri juga adalah dilarang untuk menyembelih sebarang hewan seperti menyembelih ayam, kerbau, khinzir, dan sebagainya. Ini karena mereka takut apabila ibu itu melahirkan, anak itu akan mempunyai sedikit kecacatan di bahagian-bahagian yang telah disembelih. Seterusnya adalah ibu hamil juga digalakkan untuk membeli buah-buahan dan berkongsi dengan anak-anak kecil. Ini akan melahirkan seorang anak yang pemurah hati dan baik di masa hadapan. Oke, seterusnya kita akan pergi kepada setelah bayi itu lahir. Setelah bayi itu lahir, tali pusat dan tembuninya, yaitu tali pusat pusod dan juga tembuni kagazaan akan diletakkan di bekas yang sama dan ditanam perkarangan rumah. Jika bayi tersebut adalah bayi lelaki, maka si ayah akan bersilat sambil menanam tembuni tersebut untuk menggalakkan anaknya menjadi kuat di masa depan. Dan juga bagi bayi perempuan, makcik saudara yang pandai memasak dan juga membuat kerja rumah akan menanam tembuni tersebut agar si bayi perempuan itu akan mengikuti jejak makcik tersebut. Itu adalah sedikit sebanyak. Seterusnya kita pergi kepada adat resam dan pantang larang perkawinan. Adat resam dan pantang larang perkawinan kaum Kadazan Dusun ini juga seperti kaum-kaum lain, mereka mempunyai 3 peringkat, yaitu merisik, bertunang, dan berkahwin, yaitu dalam bahasa Kadazannya adalah menuhuku, memuaboy, om, matot. Proses merisik adalah datang berjumpa dengan ibu bapak dan sebagainya, tetapi pada proses merisik itu mereka akan memilih satu tarikh di mana pertunangan harus diadakan, dan pertunangan itu harus diadakan pada masa bulan mengembang untuk menerima nasi
nasib yang baik. Oke, seterusnya bagi proses pertunangan, memuaboy. Proses pertunangan pula, rombongan lelaki akan datang ke rumah mempelai perempuan pada awal pagi dan akan dijamu makanan yang akan diletakkan di tapak daun sirih. Setelah perbincangan dan sebagainya, mereka akan dijamu makan tengah hari. Apabila pertunangan telah selesai dan disahkan oleh ketua kampung, mempelai tersebut, rombongan mempelai lelaki harus balik ke rumah mereka sebelum matahari terbenam. Ia akan membawa nasib yang tidak baik kepada pasangan yang baru bertunang itu. So, pertunangan itu selesai dan segalanya, maka mereka akan dikawinkan. Pada hari perkawinan, mempelai lelaki akan menyediakan 2 kerbau untuk disembelihkan. Yang pertama adalah disembelihkan pada hari perkawinannya. Yang kedua adalah untuk disembelihkan bagi hari perkawinan adik lelakinya. Ahli keluarga mempelai perempuan akan datang ke rumah perempuan untuk membantu memasak dan sebagainya. Dan seterusnya pada hari perkawinan dan pakar ritual Boboh Hizan tersebut, di mana Boboh Hizan akan membacakan sedikit mantra dan sebagainya, dan mereka akan memijak satu batu asa ataupun batu yang besar yang dibawa dari sungai, diberkati oleh Boboh Hizan tersebut dan disahkan oleh pakar adat, dan akhirnya mereka dibenarkan masuk ke rumah. Apabila mereka dibenarkan masuk ke rumah, mereka akan gong akan dimainkan dan kulintangan juga akan dimainkan. Mereka akan memainkan lagu-lagu perkawinan dan irama-irama tradisional, dan penduduk mempelai akan menari sumazau, yaitu tarian tradisi kadazan dusun, dan perkawinan akan berlangsung seperti biasa. Seterusnya, peringkat yang terakhir adalah peringkat kematian. Apabila seseorang itu telah meninggal dunia, maka seorang daripada saudara si mati itu akan ke sungai untuk membeli air daripada sungai tersebut untuk memandikan jenazah. Seterusnya, tempat letak si mati itu, jenazah itu adalah kepala si mati itu harus menghadap kepada terbitnya matahari dan kaki harus menghadap kepada terbenamnya matahari. Dan seterusnya masih dilaksanakan sehingga sekarang adalah yang digelar sebagai ritual Manahukui. Manahukui ini dimana Boboh Hizan pakar ritual akan memanggil kembali roh tersebut, roh si mati, untuk memakan makanan kegemarannya yang telah disediakan oleh ahli keluarga di ruang tamu. Lampu akan ditutup selama 20 menit untuk si mati menikmati segala jamuan sebelum si mati dibawa ke alam baka. Akhir sekali, bagi hari ke-7, kerbau yang telah disembelih pada hari pertama kematian si mati haruslah dimasak habis dan dimakan habis, dan harus dimakan oleh semua orang yang pernah datang melawat si mati sepanjang 7 hari si mati meninggal. Ini karena agar roh si mati itu tidak akan dapat nampak orang-orang yang telah datang ke tempatnya dan menziarahi si mati. Pantang larang yang paling utama sepanjang kematian ini adalah kadazan dusun. Orang-orang kadazan dusun dilarang sama sekali memasak sayur-sayur kehijauan. Ini karena bagi kaum kadazan dusun, hijau itu adalah warna kehidupan. Maka dengan itu kaum kadazan dusun harus menghormati si mati dengan tidak memasak makanan yang melambangkan kehidupan. Oleh itu, apabila sudah sampai pada hari ke-7 di mana kerbau telah dimasak habis, kaum kadazan dusun yang pertama akan memasak sayur nangka dan juga daun rebung. Ini adalah masakan tradisional. Apabila 2 sayur ini yang tidak berwarna hijau telah dimasak, maka setelah itu baru dibenarkan untuk memasak timun, sayur kangkung dan sebagainya. Ahli keluarga tidak dibenarkan menutup lampu dari hari pertama kematian hingga hari ke-7 kematian. Mereka juga dilarang untuk mengetip kuku, memotong rambut, misai dan sebagainya sepanjang masa berkabung. Mereka juga, ahli keluarga juga tidak boleh menyapu perkarangan rumah sepanjang 7 hari ataupun sepanjang tempo berkabung. Itu adalah sedikit sebanyak pantang larang dan adat resam kaum kadazan dusun tentang kematian, yang sebenarnya terlalu banyak yang ingin saya katakan, tetapi yang paling utama dan yang paling
masih diamalkan di Sabah adalah seperti yang telah saya sebutkan sebentar tadi. Akhir sekali dari saya, kaum Kadazan Dusun ini merupakan salah satu kaum yang memang kaya dengan adat, resam, dan pantang larang. Mereka juga masih mempunyai pakar adat mereka sendiri, ketua adat mereka sendiri, dan mereka mempunyai pelapis yang banyak untuk pakar adat, dan mereka juga mempunyai pelapis yang banyak untuk pakar ritual, di mana membuat penyembahan roh dan sebagainya. Itu saja daripada saya Rosendra Shina. Terima kasih karena telah meluangkan masa bersama saya, dan saya juga menerima sebarang pertanyaan tentang kaum-kaum dan adat resam di negeri Sabah. Thank you.